إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس، гьакъ герти кюйде бары да макътавлар тийишлидир Аллагьу Таалагъа. Аллагьу Таалагъа макътавлар этебиз ва Аллагьу Тааладан гечмекни тилейбиз. Кимни Аллагьу Таала тюз ёлгъа онгарса, ону адашдырма адам табылмас. Кимни Аллагь адашдыргъан буса, ону тюзлеме адам да табылмас. Мен шагьатлыкъ этемен, оьзюне къуллукъ этме тийишли болгъан гьеч зат ёкъдур бир Аллагьдан къайры, ол янгыздыр ва огъар чери де ёкъдур. Мен дагъы да шагьатлыкъ этемен, гьакъ герти кюйде Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам Аллагьны къулу ва элчисидир. Баригизни де чакъыраман, аявлу къардашлар, Аллагьдан къоркъмакъгъа. Аллагьдан къоркъайыкъ ва Аллагьгъа табиъ болайыкъ. Ва гьакъ герти кюйде билейик, Аллагьу Таала ол адамлар, ким Аллагьдан къоркъгъан буса, Аллагьдан къоркъгъан адамлар ол адамлар Аллагь учун яхшы амал этип болгъан буса. Гёресиз, аявлу къардашлар, бугюн бизге, бизин Дагъыстан ичинде турагъан, Къумукъ юртда яшап турагъан Сулейман гьажи оьзю къол булан язгъан Къуран алып гелди. Оьзюню гёзеллигине къарагъанда, оьзюню этилген кюйюне къарагъанда, къарап адам сукъланардай, тоюп болмасдай этилинген. Аллагьны каламы адамлар гери этме сюйсе де, гери болагъан зат тюгюл. Аллагьны каламы адам гиччини кюй сюйсе, ону кёп, кёклеге чюйген, сыйлы болгъан Аллагь язгъан. Инсанлар шо язылынгъан китапгъа гёре юрюсюн деп, пайхаммарны йиберген ва пайхаммар бизге етишдирген Аллагьу Тааланы къанунудур, законудур. Инсан яшама герекли оьзю булан. Ким шону булан яшаса, Аллагьны алдында талайлы шо адам, ахыраты тюзленген. Ким шу къанун булан, шу Къуран булан яшамаса, шо Аллагьны алдында адашгъан, ахыратдан къуру къалгъан адам. Гьатта, аявлу къардашлар, Ибну Масъуд айта, радияллагьу ангьу, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «القرآن شافع مشفع، فمن جعله أمامه قادمه إلى الجنة، ومن جعله خلفه ساقه إلى النار». Гьадисни гелтире бу гьадисни. Къуран шапаатчыдыр, айта, Аллагьны алдында. Ай, Аллагьны алдында кёп болажакъ шапаатчылар. Тек Аллагьу Таала къабул этеген, тилегенде тилегин береген бир шапаатчы Къурандыр, айта. Ким шо Къуранны алдына салып юрютсе, оьзюне имам йимик тутуп, шо Къуран шо адамны элтежек женнетге. Ким шо Къуранны аркъасына ташласа, магъа тарыкъ тюгюл, башгъа зат магъа имам, мен башгъа ёлдан юрюймен деп айтып, шо Къуран шону жагьаннемни отуна элтер. Оьзюню артына ташлагъан сайын. Муна шулай зат Къуран деген зат, аявлу къардашлар. Биз абурун билсек, сыйласакъ, биз сыйланабыз. Биз абурламасакъ, оьзюбюз абурсуз болабыз. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъандыр, эсгере Гьусейн ибну Али радияллагьу ангьу: «من قرأ القرآن في الصلاة وهو قائم فله بكل حرف 100 سنة». Ким охуса Къуранны намазгъа эретургъан гьалда, намаз къылып турагъан гьалда, Шону охуйгъан адамгъа гьар гьарпына 100 савап болур. ومن قرأ القرآن في غير الصلاة فله بكل حرف عشر حسنات. Оьзю охумай Къуранны, тек Къуран охулагъанда Аллагь учун деп айтып, савап къазанаман деп Къурангъа тынглап болса, гьар гьарпына бир савап болады дей. ومن قرأ القرآن حتى يختمه كانت له عند الله دعوة مستجابة. Къайсы адам Къуранны башындан ахырына ерли охуп чыгъып болса, Аллагьу Таала шону дуасына жавап береди. Эй, шо адам шо иш этген саялы артында не тилесе, Аллагьу Таала шону дуасына жавап берип, дуасын къабул этеди деп айтгъан. Муна шулай уллу ниъмат, аявлу къардашлар, Къуран деген зат бизге. Бирдагъы эсгерме сюемен Къуран гьакъында, аявлу къардашлар. Бу Къуран абурлагъанны абурлай, абурламагъанны ерли эте деп айтып гетдик биз. Шогъар гёре бир-эки гьадисни эсгерейим. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айта, Валид ибну Абдуллагь айта: «عرضت علي ذنوب». Магъа Аллагьу Таала гёрсетди гюнагьланы деп айта. Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «فلم أر فيها شيئا أعظم من حامل القرآن وتاركه». Мен гёрмедим шо гюнагьланы арасында уллусун, Къуранны охума да уьйренип, сонг Къуранны ташлап къойгъан адамдан. Гёресиз, Къуранны охумакъ булан нечик гётерди Аллагь адамны. Гьатта женнетге гирегенлер женнетге гиргенде, жагьаннемге гирегенлер жагьаннемге гирип битгенде, женнетде гьар ким оьзюню ерин тапгъанда, этген ишине гёре Аллагьу Таала айтажакъ: «Гьали оху Къуранны ва гётерил», — деп айтып. Ким Къуранны охуп, нечакъысын бола буса, шончакъы Аллагьу Таала шону къалгъан адамлардан даражасын оьр этип туражакъ. Тек уьйренме де уьйренип, сансымайлы, шону абурун сакъламайлы, писинемейли, унутуп къалгъан адам нечик айтды Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Аллагь сакъласын. Бирдагъы Пайхаммар айтгъан сёзню эсгерейим. Ким Къуранны уьйренме де уьйренип, ثم نسي, сонг унутуп къалды. Неге унута адам? Уьйренген затын уьстюнде охумай, такрарламай, уьстюнде турмай, шону булан яшамай. من غير عذر, узурсуз. Аврумакъдан, авариягъа тюшмекден, бир тюрлю затдан унутуп къалма да бола адам. Узурсуз унутгъан. Не деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам? جاء يوم القيامة أجذم. Шо адам къыямат гюн гележек къолу гесилген. Къолу гесилип гележек Аллагьны алдына деп. Къолу гесилип, шо кюйде аламат булан табулажакъ Аллагьны алдына деп. Муна шулай авур ери де бар шону, аявлу къардашлар. Абу Гьанифа айтгъан сёзню эсгерейим мен, радияллагьу ангьу, Аллагь оьзюнден рази болсун. من قرأ القرآن في السنة مرتين فقد أدى حقه. Ким Къуранны йылны ичинде эки керен охуп, башындан ахырына чыкъса, шо адам Къуранны гьакъын берген адам. Къуранны гьакъы, тийишли берген адам, эки керен йылда Къуранны айландыргъан адам. لأن النبي صلى الله عليه وسلم عرضه في كل سنة على جبريل عليه الصلاة والسلام مرة، وفي السنة التي توفي فيها مرتين. Неге тюгюл эсе деп айта Абу Гьанифа, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Жабрайыл малайикге йылда бир керен Къуранны охуп, такрар эте болгъан. Ахырынчы йыл буса эки керен Къуранны айландырды деп айта. Муна шу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге гёрсетген ёл, Къурангъа этилеген абур. Къуранны абуру шкаф шиферлени башында тюгюл, сумкагъа салынып, халчаны уьстюне илинип тюгюл, чангъа басып. Къуранны абуру йылда эки керен айланмакъ, охулуп. Аллагь насип этсин шолардан болма бизге, я Аллагь. Аллагь Къуранда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله. Гьакъ герти кюйде ол адамлар Аллагьу Тааланы китабын охуйгъан, وأقاموا الصلاة, ва намаз къылагъан, وأنفقوا مما رزقناهم, ва Аллагьу Таала берген ризкъыдан садагъа этеген, سرا وعلانية, яшыртгъын кюйде де, аян кюйде де. يرجون تجارة لن تبور, умут этип Аллагьны янындан олай савдюгерге бир де уттурмайгъан. ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. Аллагьу Таала оьзлеге толу кюйюнде савабын береди охугъан Къурангъа ва этген ишине. Ва дагъы да Аллагьу Таала оьзюню янындан артдырып, къошуп тамамлар деп.